La Sneachta. An gevrú a bhí an, bhí sé siocaí fuair. Bhí Paul ag siúil ar scoil. Bhí cóta, hatte agus scarf Bhí mála scola leis ar a rym. Bhí búta sí Sneachta fásta. Bhí Paul agus a chairde gobar sa rang. Bhí sé ag léamh leabhar. Dúirt na páiste maithe na nneog. Bhí siad ionta sásta ar fad. Bhí gach rud buan. Ag am sosa chaid siad líthreidí Sneachta. Thóg na cailíní fear Sneachta. Chur siad hat Bhí mac an dearag mar rónaige. Bhí lá ionta ag Paul ar scoil mar is brá leis an Sneachta. Nuair a bhí sé gol bhalla, tháinig an ghrian amach. Thosaí an Sneachta ag lá. Sa deireadh, ní raibh Sneachta ar bí an. Bhí Paul mítheasta an sin. Céisteanna, a bhar a híon, cén séasar a bhí an? A, an saoire, B, an dhéimhrú, nó C, an tearach. A bhar a dá, cé mar a bhí an amsir? A, bhí sé da ché, B, bhí sé da fuair, C, bhí sé go measara. A bhar a trí, cén fá a raibh na páistí sásta? A, bhí sé cur farthaine, B, bhí sé gíofar, C, bhí sé cur Sneachta. A bhar a ceathair, cé rinne na páistí ag am sosa? A, dan siad a stí, B, thuaigh siad a bhalla, C, thuaigh siad amach. A bhar a cuaig, bhí lá maith ag Paul ar scoil mar A, is smaoil leis an Sneachta, B, bhí sé grianar, nó C, Jimmer sé pell. Agus ceiste sé, cén fá nach raibh ahas ar fáil sa deireadh? A, bhí sé fuair, B, bhí an Sneachta ar shiúil, nó C, bhí obair bhalla ige.